Governu nomeia José Alves nu'udar Diretór Ezekutivu ba Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, instituisaun públiku. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi nomeia José Alves sai Diretór Ezekutivu Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, instituisaun públiku, AMRT-IP, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Desizaun nomeasaun ne'e mosu hafoin Diretór Ezekutivu sesante, Hamar Antonino Batista, ho nia membru sira ne'ebé mandatu remata ona iha fulan Outubru tinan 2023. Nune'e tuir governu, agora mak tempu ne'ebé apropriadu atu hahú faze foun ida, introdús perspetiva inovadora ho lideransa José Alves nian, veteranu no antigu kombatente rezisténsia, ne'ebé ninia perfíl, koñesimentu no esperiénsia kualifika nia hodi asume funsaun diresaun nian iha servisu públiku. No governu mós hato'o ninia louvor no apresiasaun ba servisu ne'ebé Hamar Antonino Batista hala'o ona durante tempu barak iha funsaun dirijente AMRT nian. Epifania de Carvalho ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.